Шӳрпе, шӑрттан, чак-чак, плов – кашни халӑхӑн хӑйӗн юратнӑ апачӗ. Вӗсем вара халӑхсен туслӑхне ҫирӗплетме те пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитнине халалласа Узбекистанпа Чӑваш Республикин поварӗсем плов пӗҫерчӗҫ. Така какайӗ, ӑшӑ шыв ҫинче ирӗлтернӗ рис кӗрпи, кишӗр, тураса хатӗрленӗ сухан, вӑрӑсӑр иҫӗм ҫырли, така ҫӑвӗ, така пӑрҫи. Плова ятарлӑ рецептпа пӗҫереҫҫӗ. Апат тутлӑ пуласси рис кӗрпин пахалӑхӗнчен чылай килет, палӑртаҫҫӗ пӗҫерекенсем. Така ҫӑвӗ те кунта ахальли мар. Ӑна хӳре айӗнчи ҫу хутаҫҫинчен илнӗ-мӗн. Техӗм кӗртекен тӗрлӗ ешӗл те усӑ кураҫҫӗ. Хура пӑрӑҫ, кумин, ыхра, куркума. Плов хатӗрлеме эпир пӗр кило рис ҫине 2 литр шыв ятӑмӑр. Шыва сахал та, нумай та яма юрамасть. Сахал ярсан кӗрпе ҫунса кайма пултарать. Ытларах пулсан плов мар, пӑтӑ пулать. Пӗр вӑхӑтрах икӗ ҫӗршывра плов пӗҫереҫҫӗ – Раҫҫейре тата Узбекистанра. Туслӑха ҫирӗплетме кӑшӑллӑ вирус чӑрмантармасть. Видеоконференци мелӗпе ҫыхӑнса кашни хусканӑва пӗрле туса пычӗҫ поварсем. Ну что там у вас, обжариваете? Да, у нас начинает, не растаяло еще, но начинает уже чуть-чуть. Ҫынна какай типӗ кирлӗ, ӗнтӗ шӑрттан ӑна ҫитернӗ, а витаминсем, вырӑсла каласан, бульон та, а бульонра тем те унта пулаҫҫӗ, пуҫтарӑнать бульонра. Пӗҫернӗ чухне вӑл ҫынна питӗ кирлӗ япала. Халӑх хӑйне май сыхласа пурӑнма хӑнӑхнӑ. Хӑй шухӑшласа кӑларнӑ апат-ҫимӗҫ урлӑ. Ӗлӗк ӗнтӗ шухӑшласа кӑларнӑ апат-ҫимӗҫе пирӗн малалла аталантарса халӑх хушшинче сармалла тесен те юрать. Тӗрлӗ халӑхӑн чи паха апат-ҫимӗҫӗпе паллаштаракан ӑсталӑх лаҫҫисем кашни эрнере пулӗҫ. Хальлӗхе вӗсем интернет уҫлӑхӗнче иртеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов.